Pnawn da, Miss Matthias fan hyn, ac ydych chi'n gwybod pwy yw'r cerddor sydd wedi creu y fwyaf ganeuon neu ysgrifennu fwyaf caneuon yn y byd neu gyhoeddi y fwyaf o ganeuon yn y byd? Elvis, y Beatles, Led Zeppelin, ffindiwch chi mas nawr. Fi'n really yn excited ar hyn o bryd, achos edrychwch ar y gitar hyn, o'n i'n edrych ar TikTok neithwr, dangosodd Anderton's Music fi'n meddwl y gitar hyn, ac o'n i'n meddwl, waw, mae hwnna'n absolutely lovely. Dwi'n dwlu arno fe, dwi eisiau gwybod mwy am y gitar. Dwi ddim yn hoffi'r lliwiau, falle lliw pink, ond actually dyw'r glas ddim yn edrych yn rhy ffôl, bach yn flash, ond dwi eisiau ffindio mwy am y gitar. A wedyn, beth ddigwyddodd wedyn? Wel, Dudalen Andersons a gweld hwn 9,000 o bunnau. Mae'r gitar hyn gwerth 9,000 o bunnau. Ond dyma y peth o'n i'n meddwl oedd yn eitha diddorol. Chi'n gweld yr enw hyn lan fan hyn. Hatsune Miku, signature guitar. Ac o'n i eisiau gwybod pwy ydy Hatsune Miku? Wel, dwi yn dwlu ar Dragon Force a dyma Herman fan hyn sy'n chwarae gitar i Dragon Force a dde wedi bod yn chwarae gitar hefyd i Baby Metal. So o'n i'n meddwl, oes yna band newydd i fi ddarganfod. Ac so pwy yw Hatsune Miku? Wel, es i ar Google a gwneud Google search a dyma hi. Dyma Hatsune Miku fan hyn, okay? Dyma Hatsune Miku fan hyn. A dyma beth sy'n eitha diddorol, mae fe'n gweud Vocaloid. So o'n i'n meddwl wedyn, beth yw Vocaloid? So wedyn nes i Wikipedia a darllen drwyddo hwn, a dyw hwn ddim yn rhywbeth sydd yn hen. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi mynd mlaen ers 2008. A beth yw e? Yw cymeriad sydd wedi cael ei creu a mae fod yn merch 16 oed gyda gwallt turquoise a pigtails. Ac mae'r llais yn cael ei creu gan synthesizer. Mae fe'n hollol artificial. Mae'n cael ei creu gyda'r synthesizer hyn. Ac maen nhw'n jyst yn rhyddhau caneuon. A dyma beth sydd yn yn ddiddorol amdano fe i gyd yw. Mae hi wedi creu dros 100,000 o ganeuon. Nawr dwi'n meddwl, dyw Elvis, dyw Beatles, dyw Led Zeppelin, pwy arall gallai feddwl, Elton John, os chi'n rhoi ganeuon nhw gyda'i gilydd i gyd. Dwi ddim yn meddwl maen nhw wedi creu 100,000 o ganeuon. Ond dyma beth oedd yn eitha diddorol hefyd. Achos bod J.K. Rowling ac hefyd y person oedd wedi creu Minecraft wedi dweud pethau amdano i barn nhw ar y mudiad traws. Dyma beth oedd yn eitha diddorol. Mae nhw nawr yn dweud bod Miku yw'r person oedd wedi creu Minecraft a hefyd y person oedd wedi ysgrifennu Harry Potter hefyd. Wel, chi'n gwybod, ond dyma ble fi'n meddwl i chi wedi clywed am Miku, siwr fod hefyd Hatsune Miku yw hipsway. Ac yn anffodus, dydw i ddim yn gallu chwarae hipsway nawr fan hyn, ond falle. So, dwi'n really excited gyda hynna. Os mae gyda chi, neu os i chi eisiau dechrau GoFundMe page i prynu'r gitar na i Mr Matthias, 9,000 o bunnau. Bydd angen chi fod yn gyflym achos dwi'n bod un sydd yn Ewrop mae'n debyg. Dwi'n un yn Ewrop a mae fe yn siop cerddoriaeth yn Guildford. Anyway, os mae rhywbeth arall hoffech chi i fi edrych arno, chi'n meddwl, mae hwn yn eitha diddorol, just trowch neges yn y comments neu rhowch sôn i fi am sydd chi'n dod mewn i'r gwers. So, hwyl am nawr ac fi'n mynd off i gwrando ar Hatsune Miku? Ife Hatsune Miku? Fwy o cerddoriaeth Hatsune Miku. Hwyl am nawr.